nomu face to face, God is good. Kidavaki kemuni tiko na isoqosoqo lotu ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka na Kalou ena nomuni bula, solia tiko na kaukauwa, rawa ni gade mai, rawa ni mai vakaitavi tiko ena yakavi nikua till closing Sabbath. Na vakavinavinaka tale tiko ga ni ratou sirito mai na North, Kaie and the family, Natha and Dani, and all the girls from the North, thank you for joining us. Vakavinavinaka tale tiko ga ni tiko qase levu mai Viti, kei Radini, tikotiko ni soqoni ena siga levu nikua. And talatala Wame, kemudou na duru lotu, dou veitokoni tiko mai ena siga levu nikua ena igolegole ni noda mai tiko vakakeba vata e Watson Park. Kidavaki kemudou tale tiko ga na duru lotu mai Viti dou tiko voli. And we thank you, young people, for coming out in numbers so that we can come and enjoy the worship session together with Talatala Duana. So with those words of welcome, we'll ask the girls from the north to come. Dani, Natha, come and favor us with a special item before our first prayer, and we'll hand it over to Tala Duana. Thank you, girls. reaches through. Love changes everything. Love changes everything. Turn my fear to praise. Turn my night to day. Love changes everything. Love changes everything. What was lost is found. Love comes down. Love changes everything. Love changes everything. Turn my fear to praise. Turn my night to day. Love changes everything. Love changes everything. What was lost is found when love comes down. What was lost is found when love comes down. God is Na way we can do na masere mai cake. Yes, love changes everything. Because of His love, we are blessed to be here. Rawa ni da mai tomana na vuli totoka sa ulutaga totoka cake. Marriage is God's idea. Bera ga ni soli na gauna veitalatala dua na, au na sureti kemuni, na ni na dabe, dua na masu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki sara na yacamuni. Me yaco sara mai na nomuni lewa, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka tu mai lomalagi. Isa noqu Kalou, vinaka vakalevu na veikakana keimami sa vakani kina, na kakana vakayalo, na wili vola vakasigatabu, na ivunau ena sigalevu mai vua na nomuni lumuti. Na kakana vakayago keimami sa mai vakamamautaki kina, sa vakasuketi ga vei kemuni na vakavinavinaka. Keimami sa dabe tiko qo, keimami sa waraka na nomuni tukutuku e tarava, na ka o ni a tekivuna mai na were ko Iteni. O ni a raici Atama ni gali livoni. O ni qai kauta mai e dua na watina, noqu Kalou, ni vakamautaki rau. Na nomuni tukutuku oqo, ni sa mai bolei keimami kina ena yakavi nikua. Sa masu na vakudra na luvemuni era sa dabe tiko, uasivi ira na cauravou kei na goneyalewa. Ni yalovinaka ni mai vosa vei ira ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vunitaki koya na nomuni lumuti, mo ni sa rokovi duadua ga ena vuli keimami na vuli kina, ena vuku i Jisu na iVakabula. Cauravou, e tiko beka i vei na nomu sui ni salasala? Ke sa kunea, o na kila vakacava ni se o koya dina qori? O na lewa ni sa vosaki iko e dua na cauravou mo nona itau se watina, e vakayavutaki mai na cava na nomu vakaio se sega? Laveli ko sa rogoca tiko na domo ya. Nikua ni sa na raica live sara ga. Noqu na kalougata nikua ni rawa ni mai veiwaseitaka na noda itukutuku. Vakamau e nona vakasama na Kalou. I'd like to remind you, young people, firstly, getting married, you need to be matured. You need to be educated. Sega ni dua na sabalia me lai vakamau tu. You need to get yourself educated. You need to listen to your parents and the elders. More than that, obey them. Don't just listen, obey. You need to get in contact with God, who is the author of the family. And we will be getting information on when and how to get married. I'd like to have a request. If some of you young people are intending to get married this year, press the pause button. After tonight, after I've left, I'm leaving Brisbane on Thursday, then you start to think twice. Because what you're going to hear today, maybe you've never heard. Because sometimes our parents don't tell us. Our teachers don't. But you're going to hear it from Talatala. After these sessions, then you will decide, "Oh, I think I need to think twice about that young man. Oh, maybe that young girl, I need to watch a little bit more. Oh, that boy from Vanua Levu, oh, he's a fine young man." And I hope that at the end, even us as parents, we're going to have topic here for the parents. The children will grow up remembering, knowing what they've seen at home. And that is very important. And may God bless us as we talk more. Marriage is God's idea. Therefore, we don't just get married anyhow. I'm needing a help here. Somebody maybe a bit better eyesight. Tomana ga vei au na vanua ni, just to get the, me na qai lako tani o koya qori. Yeah. Right. Thank you. E levu dou vakatara noqu ka qo, sa dou sega tale niu kila, e. Marriage is God's idea. Number one. If marriage comes from God, what does it implies? Number one, marriage is sacred. We don't play around with marriage. We don't say, "Well, we just give it a try. If it works, then maybe." No, you don't treat this lightly. Something sacred. Ka vakatabui. Anything associated with God is holy. Your body is holy. God's house is holy. Sabbath is holy. It is also clean. It's not a dirty thing. So dou nanuma, ai, ka qo rau sa vakamau, sa via ka ca. Sega, sega, ka savasava. But it comes from God. It should be a blessing ki na matavuvale, vei keirau na veiwatini, and then to the community, to the church, to the nation. We need to have a contribution. Should be a blessing. Mom and dad should provide that blessing. And then the children comes, they also be a blessing to the home, to the church. You know, I recall, I think maybe a year ago, where we are, we need to be recognized that we are providing blessing. I think you've heard about, maybe a year ago or two, the government of Fiji was celebrating the 50th year of independence. And they were going to give some medals to people who have contributed to the building up of the nation. And they looked around, business field, and even they go into the church. And I am glad that they would recognize some men and women in the church who had contributed in the building up of the nation. They become a blessings. And fortunately, three in the SDA church was recognized. Marica Tokalau, Mrs. Marica Tokalau, her contribution to the ladies, building up the women folk. She was one. provided being given a medal, and my uncle George Moce, his involvement with the Pathfinder work, building up the children, and yours truly on the Sui ni Saresare was also recognized. You know, the church needs to be recognized as a blessing. We're not to be hiding ourselves, we need to be showing of ourselves, knowing that we are called to bring blessing in the family is where we start. Marriage is for keep. It's not for just a 3 months course, or 1 year, 2 years. No, it's for life. And if you're not prepared to get that marriage for life, don't join the club. Because men and women are valued by God. We are God's child, God's family. You remember in the text, God said, "Let us make man in our own what? Image. After our own what? Likeness." Should be a blessing, and it's for keep. And finally, blessing, the marriage is a choice. You are not forced to get married. No. It is permitted. Vakatau ga vei iko. You know, I think that it was a good idea that we choose. Because if God force us, "You shall be married, you should get married," and then something happened in the marriage, said, "God, iko qo. Qo qo baleta iko nomu commandment qo me keimami vakamau. Sa tavere qo, blame you." God, no, no, no. Your choice who to get married with. But it is permissible. E tara na digidigi ga e toka vei iko qori. You know, as soon as man appeared, God performed the marriage. Can you get that? He did not allow them to live together for months or years. Tama, qai raica toka mada na marama qori, kevaka e set, au na qai lesu mai, drau mai vakamau. Same time, kaput. Soon as man was created, lady, the woman was created, then they got married. They don't just live together as we see in the world today. And when people are living together, not getting married, the Fijian word we said, vakatevoro. Rau susu jimoni sara tu ga. So we will just look at this first marriage. You see, Adam was first created. You know the story. First Corinthians, no, Genesis 2:7. God formed man out of the dust of the ground and what? Breathed into his nostrils the breath of life. A very important note I'm reminding you. I remind the folks in the Gravette Hall. The first face that Adam saw was God. That's very important. Man, you must find God's face first. Seek Him first in the morning. That was the face first that Adam saw. O davo tu o Mose, o Atama, qai ceguvi na cegu ni Kalou. Matai ni mata e raica, mata ni Kalou. Not Eve. Eve was not around. So me bula Ivi. And I challenge us, parents, seek God's face first in the morning. Raici koya rawa. 3 o'clock or 4 o'clock in the morning, spend time with Him so that when the family gets up, they see a difference in father's face. O, dua tani na mataita. Rogo vinaka na domona. Sega ni kurau. Why? Because he has seen God's face. And maybe I want to go on to the next verse. When God said, "It is not good that man should be alone. I will create a what? Helpmeet." Au na bulia e dua na nona dauveivuke yaga vua. But when God called Adam, He said, "Tama, mai, can you just name all the creatures that I've created?" Sa qai vakayacani ira, lade ga mai dua, me, me, meow, pusi, ose, kena iVolatabu na yaca ga ya sa yaco tu nikua. And in the preceding verses, qai kaya vaqo, Adam looked around, but he did not find a helpmeet. He saw all the animals coming in pairs, the lion and the lioness, the pusi kei na pusi yalewa kei na tagane. God said, "It is not good that man should be alone." Tama mai. Adam came. Dabe mada ena sega ni vu ni maqo qori. Dabe sobu oya tama qai mudre mai na cagi. Veikai koya e dua na veimoce levu. Adam fell asleep. Then God do the operation. The first outdoor operation in history. Tu qori na Kalou. Dreta vakalailai ga e ra, dreta vakalailai na sui, qai ucuna mai e dua na sui ni saresare. And then God just touched the flesh, and they came together, bones and bones and skin to skin, and it was all stitched. And then Adam left. Note, Adam left. And God worked on that bone and created a woman. He called her Eve. And the Bible says, then God took Eve to Adam, because Adam was not around. And I knew it was a good plan, because if a woman want to speak these days, Adam would say, "Galu, au kila tu na ka e caka vinaka na nomu buli, au biuta vaqo na sui qo, au biuta vaqo, au raica tu ga yani." Sega, he was away. When he created Eve, God took her to the man. And that is the first note I want to share with you, young people, or second note. You wait until your parents take you. Do you hear that? Eve was taken by God to Adam. She didn't run. So na yalewa ni ko sa variri tiko, cici tiko. Wawa mo kau. Give your parents the opportunity. If anything you want to give your parents, give them the opportunity, the blessing to take you, girl, to the young man. A levu na yalewa sa dau veicici tiko. Wawa. So na yalewa cici ga ni cici lesu tale mai. Me da qai lai raica toka na vanua na to be. Sega ni ka rawarawa. Voleka sara toka ni cavuka, sega ni cavuka sara, voleka toka ga. Dro tale mai. You wait. Mo qai kau. God took the time to take Eve to Adam. You know, the story says that when Adam looked, he saw this most beautiful thing he has seen. Pou, sa qai qo, woo, lei, malea. He was really describing how he feels. And the Bible tend to say in some of the verses that like Eve like had a catwalk. Vaka e catwalk e valelei. Because the text says, "Then God presented her to the man." Kaya na Kalou, "Tama, qo e a." Qai soli vukivuki valelei o Ivi. Qai qoro tu e Atama, uu, ye. Vaka mai keitou. Sa qai e qo, sa qai tauco. A qai kaya ga o Atama, "This is bone of my bone and flesh of my flesh." Sa qai rogo sara na domo ni Kalou me vakamautaki rau. Ena vuku ni ka oqo, a na biuti tamana kei tinana, vatagane qai kabita na yalewa. Erau sa lewe dua bau ga. And for the reason a man will leave his father and his mother and cleave to his wife, and they shall be one. That was pronounced by God. Rau sa vakamautaki rau. And the proceeding verses says, a rau a luvawale na tagane kei na yalewa, rau sega ni madua. Sa oti na vakamau, sega na madua. A rauta me da dau madua ni sega na vakamau, me da qai dau veilewa moce vata tiko na yalewa sega na tagane. Genesis 2, started from 18 to 24. Rau a sega ni madua. Vakamau. Au a kaya toka, sega ni kaya na Kalou, "Tama," kila na osooso ni Kalou, rau kaya, "Adam, this is your wife. Eve her name. I'm just going up to just check the angels up in heaven and then come back next week. Maybe Tuesday, if it's all right, then we will have the wedding ceremony." Sega. Gauna ga sa rau kau mai kina. Sa vakamau, sega ni dua e rau moce vata tiko. You don't sleep together before marriage. Bible is clear. Only after marriage. Koya. Na vuku ni ka oqo, biuti tamana kei tinana na tagane, ka biuta na yalewa, rau sa lewe dua bau ga. A luvawale na tagane kei na yalewa, rau sega ni madua. In Genesis chapter 1, you'll also discover in chapter 1, verses 25, 26, 27, then God created male and female. In the verse 28, then God said, "Be fruitful and multiply, replenish the earth." After marriage. Marriage is God's idea. God made male and female. It is not good, as the Bible says. His companion was not in the rest of the creatures, that he felt lonely. In that note, sometimes we said Adam was a bit lonely. That's why God created Eve. Now, does men only feel lonely or women too? Tamani, tamani. E, sa lako tu mai na waqa, cava tu, cava tu keri, ta, cava tu. You know, they say just as well, their tears are just like water. If the tears are colored, man, na levu na lokoloko sa na rokodromodromo tu se wainimata damudamu se. Yeah. But everyone needs companion. And then we want to, if marriage comes from God, we must work with Him from the start. Ya na ka au via kaya kemudou na cauravou kei na goneyalewa. Work with Him from the start. Single to marriage, after marriage, or when you start looking and to keeping, all by God, for God, to God. Psalms 127:1, "If the Lord is not the builder of our house, then what? Efforts of the workers are useless." If God is not the builder, it's one thing to get married, it's another thing to stay married. Therefore, you need to know that getting married, we just need to get ourselves ready. Young girls, get yourself ready. Young men, get yourself ready. Don't worry about him, don't worry about her. Just get yourself ready. A marriage material. At this time, when you are not matured, when I said matured, will be after 20, 23 plus plus, that is when you can get married. But before that, just get yourself ready. Get yourself ready as a marriage material. Building up good character. Sa rauta mada na veikauwaitaki koya na gone tagane ya. Don't. Just look after yourself. Get yourself ready. Build yourself up. Good character. The women needs to realize this. Chapter 31 of Proverbs. O cei sa kunea e dua na yalewa sa vinaka sara? Who find that lady? Sau levu cake o koya, sau lailai na rupi. And you will see what kind of ladies is described there. She wakes up early in the morning to set the family's food and da, da, da. It's not just sitting around slothful. No. That starts from home. You don't go and start that when you get married. Like this lady, when I got them married, he said, "Talatala, my husband know I can cook." I try and poke my ears again. I said, "A cava kaya?" "Well, my husband know I can cook." I said, "Shame on you. Shame on you. For a girl to getting married, not knowing how to cook." Dua na gone yalewa sa qiri vei tinana, na. Caka vakacava na parle? A cava? Kila ni tuta, o koya sa sega ni vinakata na bani, na madrai, na cava soti koya dau, koya vinakata na kakana ga dau caka tu mai na koro, topoi, e? Roti valolo, Dou vakacava na parley? Lewa. A cava o cakava o iko? Vu! Dua na falawa levu ga biu mai, au vakatubutaka yani, au sa qai sova kina na waiwai. Soybean oil, sa qai walia. Qai cava? Oti au sa qai tavuteketaka. Qai cava? Bu! Tayana. A rauta. Lewa. Ni caka tiko na vuli parley, ko lai parley tiko. Women, you must dress the inner being. O, ia cava ya? Don't worry about the hair, plaiting of the hair, ko na mata ni ciwa se vaka na koula. Don't worry about that. The heart, inner being, you need to dress that with humility, respect. Koya, koya me vakasulumi na lomada. Dokai, vakarokoroko kei na loloma. E a me vakasulumi kina na yalewa na lomana. Na isulu ya, kaya na iVola Tabu, talei sara na mata ni Kalou, qai sega ni vuca rawa. Sega ni vuca rawa. Girls, watch the way you dress. It's better to dress the inner being. Na veidokai, na vakarokoroko, na lomavata. Qo na isulu e loma e vinakata na Kalou. Ko e tuba oqo, sa levu tu na qirisi e tu i vuravura oqo. E? Na qirisi ya, ko eda rai yani vaqo, wet look. Dua tale na rai yani, spiral. Dua tale yani, embroidery, se cava li qori. Da rai tale yani dua na gauna, mahogany. Not bad, I'm not saying, no, you do it. E, me levu ga na milavo. Baleta kevaka e sega ni caka tiko, return to sender. Dou kaya na maji, as you were. Ia koya na inner being qo, vinakata na Kalou ni sa tokara e dua, sega, sega ni vuca rawa, kaya na iVola Tabu. E talei sara ena mata ni Kalou. One thing I want to remind you girls. Nomuni cakacaka, you join the family together. Your family and his family. It's a pity that some ladies getting married to their family break the families. Na veitacini era tawase, sa sota ratou na veitacini, tata lailai, everybody quiet. Era kila vinaka, baleta na nana lailai bau dua toka na ka. Koya rairai tarovi koya. Ratou sa kila vinaka. Girls, ena noda itovo vakaitaukei, qase e qase ga. Sega ni kauta mai kea na nomu yadi, sega ni kauta mai kea na nomu vuli. E so na gone yalewa baleta ga ni ra vuli vinaka, vuli toka ga vakalailai o nana levu. Nana levu na levu tu ga. Vakavulici ira na gone me ra kaya tata levu ya, nana levu ya. Kua ni lako yani via lai wasea na vuvale, kua. Nomu cakacaka mo jointaka na vuvale. Gel. Dau vakarokoroko qai doka na vuvale nei watimu. And the boys, one thing the boys need to just control your temper. Keda so na gauna baleta da nanuma ni keda tagane, we are men, we are the head of the family. Dina na head. Ia ira na yalewa na neck, they turn the head. Koya, tagane, respect your wife. O dodonu mo vakavulica na itovo ni veidokai, a vakarorogo. Control your temper. The Bible says, o koya e controltaka nona temper, kaukauwa cake mai vua e dua e kaba e dua na koro. Just because we are men doesn't mean that we own, tell, just shout. No. Show respect. Show respect. I just read recently. This young man was asked, "Can you do this?" And he said, "Well, I'll just go and ask my wife." Huh? Ask the wife. The man realizes that the wife's decision is also important. It is a mutual relationship. Husband should realize that mother's words, her say, is also important. It doesn't mean that you are weak because you are asking your wife's opinion. No. It's just that you know that you two are one. And that is very important. Not just that you just decide by yourself. Ask her. What do you think? Qo e dua na ka, a cava beka nomu nanuma na? Work hard. Work hard. When you want to get married, young man, find a job. Find a job. When that boy is talking to you, ask him, "What are you doing?" "I'm looking for a job." "Oh, you better go and look for the job and come talk to me." So na gone yalewa e sa ulukau toka ga. Qoroya wale tu ga ni mata vinaka vaka ira na gone Vanua Levu. Kua, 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 kua. Mo taroga. Baleta iko na via kana. Nikua sa levu na yalewa ra sa cakacaka tale tiko ga. But it's not the case. When God created Adam, you know what he did? He put him in the Garden of Eden to work. That was paradise. I can't imagine looking at the Garden of Eden with all, what's this, cogadrogadro? What's that? Sensitive grass or whatever. Eh? Me tu tale so na soni. Sega. Io, tiko ga na ivalavala sa qai basika mai na soni. This is paradise. But God said, "Adam, I put you there to work." Chapter 2 of Genesis, verse 15. God created Adam, man, put him in the garden, Eden. So therefore, I put it to you boys, before you get married, find a home. Home liu. O iko tale ga gone yalewa mo raica sa, where you going after marriage? Oh, daru na lesu tale i vale. Oh, the worst place to go. Sorry, mother and father, parents' home. So na gauna da dau via save, e lako mai ke, dou lako mai ke. E kea, ena lai bulitaki kina o gone yalewa vou. Baleta ya na vale ni vugona, sega ni nona vale. Every girls want to have a home that they have control. You cannot have two queens in one home. Sa queen mada o na, e qai lako tale na vugona, o koya tale ga e queen. But they can't reign in one country together. Sa kilai ga o cei na buli. Era dau kaya, o ira na in-laws, era outlaws. Yaca. Ko tu na lewa, seti mai ko tu. E lewa ni vei? Ko na lewa ni Lomaiviti. Dou, se moce tu ga qo, da sa yadra, se moce tu ga. Cauravou, for your wife's sake, find another home. Rent if necessary. Sega ni rogo vinaka vei iko mo na kaya tu mo na, ei, na lewa ka, da, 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 sega, sega, sega. Kemudrau vata ya. Anything happen to her, it's happening to you. Ke sa vosacataki tiko na vugo, iko mo na dodonu, dodonu mo na tucake. Na, kua ni vosa tiko vaqori. Keirau sa one. Ia me one tiko. Au sa hard work ga, au via kaya tiko qo, baleta tagane, o iko dodonu mo qarava na vuvale. Qai lako mai o na me cakacaka qori qai ice on the cake. Eh? But men should work to feed the family, to provide any other needs. Don't worry about the woman. Qori qai lewa ga o koya. Work hard. Au dau talanoataka e dua na cauravou. One young man from Suva, just shoe shine. By 6 o'clock, he leaves home in town by 6:30, shoe shine. And the other day before I came, oh, a few months back, I said, "Hey, sa dau vakayagataka tiko na yacamu. I always mention your name for illustration, for hard work, being just a shoe shine, feeding her family, five of them." Ka sa na koya, "Sega, sega ni lima, vitu." O ka busa, ke levu sara qori. Every morning, a tiki o koya. Shoe shine ga. Hard work. Whether you picking up the bottles, hard work ga. Finally, You need to look after yourself. Young man, young woman, look after yourself. Physically, socially, mentally, and spiritually. Raica vinaka na yagomu. Sometimes some young men are careless about the way they live when they are growing up. Sometimes maybe it's a player. And when they play, they always shout for him. Vadodonu! Vadodonu, lako na pola, davo tu o koya. Ia. Sa oti na qito, sa qai vakilai mai na yago, sa qai so na yalewa, sa qai lai vakamau tu kina dua na cauravou, sa qai lai na forced to be a nurse. Me qai vukei koya tu, me masia na yagona, qai tu ga mai Vanuatu na draki ca, sa vakila tu o koya i ke. Ia. Qarauna na nomu bula. Look after yourself physically. You know, when you stay in Australia, you are tempted to sleep at 3 o'clock, 2 o'clock, traveling around, KFC, da, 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 eating around, and then you go to bed 1 o'clock. Watch your health. Watch your health. What you drink and what you eat. Because the bones you eat today walks and talks tomorrow. So, care for your health. Morally, mentally. Don't just finish and you finish the school work and you throw everything. Keep learning. Keep learning. Pastor wants to keep learning. When I go around, I learn. Keep learning. Socially, you need to socialize with people who will build your character up. Not just anybody. No. You can know very well which young man, young boy will build you up. And then spiritually. Very important to be part of your preparation that you seek God. In the late 60s and 70s, when I grew up in Fiji, I heard this group, the hippies. Some of you may heard about them. They grew long hair and bell bottom. It came a stage in America that they rebel against parental discipline. They said, "Dad, you don't have to control us. You don't have to choose what kind of young man, young woman that we need to go out with. We are big enough to care for ourselves." And that's when they broke from home and they stay in the parks, hired halls, and they live there. By the thousands. From San Francisco to Los Angeles to Chicago, New York, all the great cities, went up to Canada, to UK and Europe, Australia. They call themselves hippies. They live by themselves and for themselves. They just choose which young men, which young girls that they go out and sleep with. They say, "That's life." After 10, 15 years, another group of young people grew up. And they meet together and said, "Hey, I think our mothers, our aunties, that's not the kind of life that we need to live. You are not looked down at as a young man if you don't take girls out and girls to sleep with young men. It's nothing to be looked down at." And this group of young people form another wave that spread out into the world. And this was in, I think, about 1993. And it spread around the world. They control themselves. They do not just sleep with anybody. It's not a shame. And they had a theme, and I'd like to close it. I want you to read together that theme. Two, three. Wait. Okay. Two, three. Together, once more, what? Young girls, wait for the young men for the ring. Don't just go out with anybody, sleeping with anybody. You said, wait. You have to see that we fulfill, that we need to wait. That you come and, in our Fijian custom, come and see me at home. Lakovi, dokai ira o tata kei nana. Respect parents, your father and your mother. Tell him, not in a hurry. You go home and then ask my mom and dad that you want to marry me. So na gone yalewa dau guilecava, veibeci, sega ni doka tu na nona nana kei na nona tata. They give up their life for you. Tell that young man to wait. Tell him, wait for the ring and then do the thing. In Lau they said, waraka mama qai vala. Until the next topic, I'd like to just say thank you and may God bless you. Let's pray. Father in heaven, thank you. We're just starting the topic. We want you to bless us as we go along tonight. This is our prayer in Jesus' wonderful name. Our big queen wants to, she says she wants to be the judge. Vesuki. Thank you, the Kanasiga family, for that beautiful special item, eh? Oh, good to see you, Doctor C. You sneaked in to our AY this afternoon. Hope you enjoying the program. While Talatala Duana is changing the next slides for the next topic. Doctor C, come. I'll put you on the spot. We met with Doctor C last year. He was doing his attachment to the CWM hospital and was preaching too at some churches during Sabbath. What were you doing in Fiji? Oh, what do I think of it? Yeah. Ah, Fiji is amazing. I was there for 2 months, 6 weeks in Suva, 2 weeks in Savusavu. And I was taken in like a family by every church that I visited. Yeah, so it was a really, really nice experience. And it was good 'cause throughout the week there was always stuff happening, always a meal to look forward to. Yes. Particularly, I was in Vugalei village, and Doctor Akula, who some people might know, and his family, they took me in like one of the family members, and yeah, so it was always a meal on the table for me. So, yeah. And you still single, by the way? No comment. Doctor says still single. I think he goes around the Pacific looking for that rib. You know, it's interesting, that story, 'cause there's always the joke, you know, like, that men should have less ribs. Yeah. You know, because one rib was taken for Eve, but unfortunately, every specimen I've looked at has always had 12 ribs. But yeah, no, the Pacific is a nice region. Yeah. All right. Yeah. But I guess, yeah, it was a really good experience to see health in a different context, and see what it's like working with less resources. Yeah. And, I mean, the Fijian doctors are actually very good, and I think one of the things I noticed there is there's sort of a misconception in Fiji about the healthcare. The healthcare struggles, but the doctors are good. It's just lack of resources, but they do a lot with the resources that they do have. Thank you, Doctor C, and thank you for joining us. Oh, thank you. God bless you. All right. Talatala, you ready again? Naka. Let's just pray. Father, we need you. May you speak. May you enlighten us on the family, is our prayer in your mighty name. New life in Jesus, new in every way. New home. Note what Mrs. White writes. Home should be made all that the word implies. It should be a what? Little heaven upon the earth. A place where the affections are cultivated instead of being studiously repressed. The sweet type of heaven is a home where the Spirit of the Lord presides. I'd like to speak directly now to us parents. We're going to talk about family communication. When they talk about few very important factors that stabilizes a home, one of them, open communication. You say what you feel and how you feel. If you're angry, say, "I'm angry, I'm disappointed, I'm discouraged." Say exactly. But now we're going to talk about family communication. What's number one? Read together. What? Ready to listen, not talk. You know, wife and husbands are different. If there is time, I'll talk about the differences between male and female. And therefore, you'll expect that there are things that need ironing out, talking together about, because both of you are different. We must be ready to listen. When somebody is talking, just shut up. Don't answer until the other person is what? Finished talking. No, you just think of how God made us. How many ears? How many? Some of you don't know how to count. How many ears? Two. How many mouths? One. So this is why we need to listen, but be ready. Proverbs 18:13. Read it together. Two, three. Somebody say, "That's folly." You go to St. Giles. It's not just shameful. In Fijian, wilika vakaviti, e cava? Koya sa vosa ena ka ni se bera ni rogoca, sa cava? Lialia vua, qai ka me cava? Madua kina. You should be ashamed of yourself. If you are talking before the other person is finished, because you do not know what's the content, what he's talking about. Be ready to listen. What's the verse down below says? Message. Answering before listening is both stupid and rude. Tovo ca, qai barusa. That's a word in the islands talking about vamadua. Read that verse again, together, two, three. What does James 1:19 says? Together. Dou kusarawa yadua me vakarorogo, mo dou berabera ga ni vosa, berabera ni cudru. Everyone should be quick to listen, slow to what? After this meeting, get home, practice it. Just put your finger on your mouth, because it is reminded us here. Everyone should be quick to listen, slow to speak. Secondly, be slow to what? When it's time for you to speak, just hold on for a second. Don't be in a hurry to answer. Some of us just waiting for the wife to finish, and then bang goes the arsenal, bombing. No, no. When it's time for you to talk, just take it easy. Think first. What I'm going to say would help him or her. Will it encourage her? Will make her happy? Those are the questions that you need to watch. Think first, don't be too hasty in your words. Speak to be understood and that it should be accepted. You know, we can answer, but whether that person will accept what we say or not. Therefore, we need to think first of the words that we're going to say. Proverbs 15:23, vinaka na vosa ena kena cava? E yaga kina. Right time to speak. How good is the timely word? NIV says, how good is the timely word? And another verse in NLT, read it together, two, three. So you need to watch. Think about what you're going to say. Because it is good that the timely word, it is wonderful to say the right word or the right thing at the right time. Read what the Message says. The right word at the right time, what? Beautiful, beautiful. Thirdly, speak the truth always, but do it in what? Love. You know, you can say things you want to say, but how do they receive the words that you say? Is it in love? Do not exaggerate. Sometimes when we want to exaggerate, we are not talking in love. Kakua ni dau veilasuyaki. Do not lie to one another. Don't lie to each other. It is very important to speak the truth. Number 4, what does it says? I don't know whether it happens here, when sometimes wife don't want to talk to the husband. Do you have it here? Oh. Who is silent first, husband or wives? Wife. All the time. Because, you know, the wives are operating on their emotions, eh? On their emotions. And sometimes the words got the ears working. When a young man talks to a young woman or a woman, women wants nice words to be said. They like it. Yeah, true, eh? And when they hear the bad word, that's why they get angry. True, eh? And they use silent. In the morning, they left home very, oh, happily. Bye, Dad, bye, Dad. Moce, throw kiss. But when they come back home, food to prepare. They ask the kids, "Mom?" "Oh, he's in the house." When he enters, put his bag down, the wife is just turning her back in the sink there. Ah, he quickly work on his computer. "Cava e leqa? What's wrong? We departed here very well and she threw a kiss at me and qo sa lesu mai, e cava e yaco? What's happening now? What are we going to have for dinner?" "Esi." "Ai. A cava na esi qo?" "Unu, sega ni kila, au sa qai kila tu qo na ka iko cakava tiko." You always go downtown and you shout to the ladies that come from Bau and you just shout tu ga vakavinaka. Yeah. O cei kaya, kua ni via kila. Era na toka sara talanoa. Sa rauta ga toka kasi, sega ni toka kasa, toka kasa, toka kasi. A qai veigaluvi tu. There is another thing I'd like to remind you men. If you fight with your wife in the evening, bogi ya kele ciri ga. Dua ga na wa, nomu boto me vesu tu ga mai wai, qai mai toka ni vanua oqo na dali. Vata ira sega ni dau gole cava rawarawa. Ke vala, qai vala tu na siga levu, kua ni vala na yakavi. One thing I want to remind you, women, men can't read minds. If you have something in your heart, talk to her, to him, tell him. The same too with men. They don't read mind. Iko tukuna tale ga na lomamu, lomamu tukuna vua. Because sometimes we just think this is what he thinks, this is what she thinks. No. Talk it over. Don't allow that silent treatment. That's a silent treatment to carry on in your life. The Bible says, "Don't let the sun down in your wrath." Kua ni drau veigaluvi tu. You hold a grudge, mom. Dad holding a grudge as he left for work. When they come back, "Look, Dad, you are the priest of the home." Be humble. He said, "Nah, I think we left today in a not a good tone. Please, can we just make things right? It's a pity when we go to bed, one turning north, one turn east or south." Kua, kua. Na Vola Tabu, e nona cakacaka na tagane me veivakadodonutaki. E? Kua ni yalo kaukauwa, sa na gauna kina na tagane. Sa cala ga o koya. Koya ga e sega ni via ka, sega. Tata, yaco mai na yakavi, o iko mo kere veivosoti. Kevaka mada ga o donu, kaya na, kere ke mo vosoti au. Ia cala beka nomu nanuma, au sa kere ga mo vosoti au. Ena so na gauna so na marama dau yalo levu toka. Sega ni via vosa vei iko. E? Please humble yourself. Vakamalumalumutaki iko. It's a pity if something happened at night, you still have a grudge against your husband. It's a pity. So make things right. The Bible said, "Don't let the sun down at your wrath." No cudru tu sa dromu na matanisiga. Make things right and don't use silent treatment. Don't involve in quarrels. Ke sa veiba mai o na, ta galu ga. You know, sometimes we men want to show her that we are in control because we are the head. I will talk about the head after today or sometimes today. If you are right, Dad, just ask for forgiveness. And then when you had a quarrel, cool down, cool down. Just let her talk. Sa vaka na idola ni wai e dua, sa vakatekivuna na veileti. Ia ni sa bera ni tubu cake na veileti, mo vakacava? Koso kina. Starting a quarrel is like breaking a dam. So drop the matter before dispute breaks out. Totoka, sa vakacava? Io, kila ga ni sa kacabote e dua na dam. Rarata kece ga mai na veika tu e yasana. And sometimes we, what this? We regret saying what we said. Na ka da tukuna kece yani. Sega, sega. Dou levea na veileti. This wife went to the pastor and said, "Pastor, can you give me some advice on not to argue with my husband? Because every day he comes from work, he'll pick something to fight with me. And when he does, I also fight back. We shout at each other. Can you tell me how to stop this fighting?" And the pastor went to the room, got a bottle. And then he said, "Well, I want you to take this medicine. As soon as he comes home, take a spoonful, but just keep the medicine in your mouth until he finish talking, shouting." "Okay, thank you." And so the first day, husband came back. He quickly took a spoon, and he kept the medicine in her mouth. And the old man came in, doesn't take him long to pick something, and he starts shouting at the wife, blaming her for certain thing. The wife couldn't take it. Just swallow the medicine. "A cava nanuma iko?" And he starts shouting back. "Oh, pastor said me not to talk, but just keep the medicine in my mouth." Oh, spoil it. The next day, and as the husband just arrived, he quickly got this spoonful, put in her mouth. And as soon as the husband came, he started to pick something and he started arguing. Started arguing, then he pointed at this woman and he said, "This is what you think you always do." And the lady just swallowed the water, start hitting back. Oh. One day he said, "I better not look at him." And so when the man came, he shouted and argued. He didn't want to talk. Soon as the old man finished talking, swallowed that. Okay. The next day, it didn't take long when the medicine was over. Oh, he ran back to the pastor. "Hey, please, give that medicine back. It's working, it's working. Give it back." So that day, soon as the old, nothing happened. Though he went to the pastor to tell him, "Hey, just give some medicine." And the pastor said, "You know what? That is just plain water. I just want you to just keep your mouth shut." You know, it takes two to argue. If the wife is talking harshly, "Dad, just keep your mouth shut." It was supposed to be alone. Fools vent their anger, but the wise quietly holds it back. A fool lets it all out, hanging out. A sage quietly molds it in. You know, as I've stated, sa tukuna na kece na lomana na tamata lialia. Ia ko koya sa vuku, sa galu mada, qai vosa i muri. That's it. Sometimes we regret saying what we've said. And we need to know. The seventh, when in the wrong, ask for forgiveness. For us men, I think it is necessary for us to confess. Sometimes we think we know it all. When we are in the wrong, ask for forgiveness. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other. Make your common practice. Make this your common practice. What? Confess your sins to each other and pray for each other. Avoid nagging, number 8. What do you mean by nagging? What do you mean by nagging? Huh? Io. You just, in the multitudes of words, just talking, sin is not lacking. And sometimes wives just talk too much, eh? Talk too much. They say the ladies maybe say 20,000 words a day, whereas men only 10,000. So ladies, just control your lips. Because it says here, in the multitude of words, sin is not what? Absent. Too much talk leads to sin, NLT says. The more talk, the less what? Truth. Sa rauta mada, sa kua na vosa. Do not blame or criticize. Encourage to restore the person, edify them. If verbally attacked, criticized, or blamed, do not respond in the same manner. You know, sometimes they, "Okay, he's going to get it." And then you exchange fire. No, no, no. It says here, if verbally attacked or criticized, don't what? Blame, do not respond in the same manner. You know, we try and make criticism, observe, and then keep it quiet. Romans, repay no one evil for evil. Never pay back evil with more evil. Don't hit back. Discover beauty in everyone. You know, sometimes we think of the negative, but there are positive things in her life, in his life. Talk about it. As husband and wives, you must try and find the best in each other. Talk about the best things. And number 10, try to understand the other person's opinion. Make allowance for differences. You know, you must make allowance for your husband or wife for failure. None of us are perfect. We sometimes falter. Therefore, be ready to accept failure. Be concerned about their interest. Finally, Philippians 4:2. With all, read it together, with all what? Lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in what? In love. I hope those, you know, we are teaching our children a way to live. The way we talk to each other. Kids are listening and watching. How they live their lives. If the girl, a daughter, would grow up and said, "If I get married, I like a man, a young man like my father. See how he treats mom. When mom shouts at her, but he still love her. I like a young man like my dad." The young man will say, "When I get married, I like a young woman like my mother. How she respects my dad, how they communicate with each other. If I get married, I like one just like her." I hope that we will be setting so that when the children are growing up, oh, this is how to talk to each other. This is how to accept each other. May God bless us as we think on the communication area of our home. Father in heaven, we thank you. We pray that you'll bless us as we continue to read through this topic about the family. Make us be able to realize how important it is to represent you. This is our prayer in Jesus' wonderful name. Amen. Jiova ni maroroi au. Jiova noqu ivakatawa. Jiova ni maroroi au. Jiova noqu ivakatawa. Jiova ni maroroi au. Jiova noqu ivakatawa. Ni sa iko Turaga, Jiova Jairo, veivakarautaki. Ni sa iko Turaga, Jiova Jairo, veivakarautaki. Jiova ni maroroi au. Jiova noqu ivakatawa. Jiova ni maroroi au. Jiova noqu ivakatawa. Yahweh, Yahweh. Ni sa kaya ko Jiova. Ni rogoca sa kaya ko Jiova, sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova. Ni rogoca sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova. Me rokovi na yaca i Jiova. All right. Do we have any questions for Talatala Duana? Young people? Yes? Question? Right? Hello? No? Oh, looks like they are a bit. Hi, Daniel, question? Oh, no. Young girls? Taro? Okay, I think they'll come up with a question, Talatala, later on. Let's give this time again to Talatala. How to keep the one you love in love with you. Amen. Number one, be sure that love, real love, is there. You know, Satan has a counterfeit of love, and that is infatuation. You just get stirred up when you see her or see him. Another counterfeit for love, for the devil, is lust. Garogaro ca. The greatest chapter on love is 1 Corinthians 13, you know. Love is, does love others, doesn't rely, you really know God, because God is love. If you love God, know God, then love will be real. To know love, we must know who? God. I started with Adam and Eve, looking at God's face first. That is very important. To know love, we must know God. When God is gone, what? Love is gone. When love is gone, God is gone. For God is LOVE. You don't separate. Where there is God, love is there. Where there is love, God is there. When love is gone, God is gone. And what did you like about that person from the start? Just think back. You got married now, but what did you like about her, about him? Ask yourself the question. Proverbs 18:24, a man who wants to have friends must be what? Friendly. Must be friendly. To keep friends, be sociable. To keep a lover, be what? Lovable. To keep a friend, be sociable. To keep a lover, be lovable. Now, these are the areas that we need to check on. Personality, behavior, appearance. What did you like about him, that young man? Maybe six pack, huh? Masela banibani. Dua tu beka na highway takoso tiko loma qo. Ask. Appearance. Be as attractive to keep your lover as you were to get your lover. Na sala o muria na gauna ya, mo rawati koya kina, ia sa qase qo, cakava tiko ga, mo rawa ni vakadeitaki koya tiko kina. Na veitalanoataka tiko qo na behavior, dua tani, appearance. Kila ni gauna sa cauravou kina, as a young man. Sega. Drudru tu ga na baluda, drudru. Kaki. A? Always smooth. Vaka tu na balu ni pepe ni Javani. Eda sa vakamau ga. Tubu toka so na paragrass. Togona, qai toro. Vosa baci vakatuburi toka. Ia na gauna sa cauravou kina. Na lako mada ga e tasiri ni lako balumu. O gone yalewa. Bau. Na drau ni ulu e coka na bu ni gaga i veimataqali. Check that appearance. This is attractive. You know the golden rule? Do unto others what you would like them to do unto you. If you want her to be committed to you, you should also be committed to her. A cava na ibalebale ni vosa committed? What does it mean to be committed? Huh? All right. Any other? Dina, committed. What else? When she says yes, you say yes. You say yes or she say yes? When committed, you give your all. Give your all. Sa dau lako na rakavi, dau commit. Ulu vata. Commit. Must be committed to her. The love, commitment. And in times when I run this meeting, I would pray for those couples maybe not married. So we need that. One of them is to express your love, value, acts of love, special occasion, and everyday occasions. I'm reminding us, men, there are special occasions that ladies do remember. Yeah. Kua ni va guys, guys tu. Sega, ra nanuma tiko so na tiki ni siga ra nana. Na nodratou tiki ni siga mada ga na gone, kila vinaka tu na nana, nomu tale ga tata. Na nodra siga ni sucu na gone, ko sega ni kila. Siga ni sucu mada ga ni na, o sega tu ni via kila. So na gauna sa oti, siga cava nikua, lewa? Oi. Wednesday. Kavica ni siga? Oi, 15. O, na, nomu siga ni sucu nikua. Qori ka ga dau cakava tiko me dua na veitamani qori. Dou guilecava tu ga noqu siga ni sucu, au qai vakananuma tiko nomudou siga ni sucu kece. Tata, remember, occasions. Everyday occasions. Veisiga me special tiko vua. Words of love. You express your hurts. Why not express your joys? Dina ya, sa vakacava? Gauna ga da cudru kina, sa vakaraitaka sara. Sa da vosavosa, galu, we show our hurts. But when we are happy, we don't show. Why? Better to show when we are happy. Tell. Give her a treat. Just only when we are angry, we show them out. Words that are kind, respectful. Respect her. Respect him. You don't just force your way in, Dad. No. Respect. What do you think, Mom, if we do this? We're planning to do this? Indicate gratitude. We must show our gratitude. Tell her that you are fortunate to be with her, to marry her. Remind her. Remind her. When we are wrong, confess. Apologize. We need to use some pet names. Eh? Very important. If you look at the Bible, Song of Solomon chapter 4, 1 to 7, you'll find how Solomon called her wife. I was running this young couples camp, and I pick up Song of Solomon. Solomon was using some pet names. Your face is like the face of a dove. Da, da, da. And then finally, I told them, "You better go out for the night, and tomorrow morning come back and report. Just say some pet words to your wife." Next day, I was expecting them coming back, all excited. "Oh, how about you?" Oh, when I just get back home, I told my wife, "Oh, my butterfly. Oh, noqu bebe." Oh, she laughed. Oh, she liked it. "And how about you?" I said, "Oh, my dove." "Okay, okay. What about you?" "No, I'm not going to use that word." "Why?" "He almost got the basin on my head." A cava o kaya? Au lako yani kaya, "O noqu ose." A rauta, sega ni dua vei ose. Qori a tavoraki qori. E ga so na vosa rogorogo vinaka, e? One thing I'd like to suggest, men, that it's not enough just saying thank you, you look good, da, da, da. Better buy some little gifts. E? E vakadeitaka kina na vosa ni loloma, vakavinavinaka tiko ya. Just a little gift. What you can think of to give your wife. Small things, not big things. Just saying thank you, thank you, that's not enough. Evidence of that thank you, maybe a little something. I came to Australia once, and when I was about to go back, I was thinking of buying a gift for my wife. And I went to this big shopping center in Sydney, and I was checking out. I said, "Where do you have the women's wear?" "Oh, that floor." Took the lift up. "Oh, this is women's wear, yeah. What are you after?" "I'm aftering a bra." Bra. Sa, so vei kedatou, sa, mai vuli bra sara tu o talatala. Nothing wrong, nothing wrong. Then I went to the bra section. Qori kece. Bu. Ko tu e Viti vakalailai tu, qo robota kece a bra, bra, bra tu ga. Au sa qai vei raica se size cava, na qai size cava qai raica tu e radini. Au raici koya ga na sales girl, via fat, fat toka, ia. I didn't know that you got numbers A, B, C, D, and that numbers got size 1, 10, 20, something like that. Oi, au tara na bra, o, qo. Au raici gone yalewa. This one fits? Oh, your wife is big too? Oh, yeah, via vakataki kemuni sa qori, okay. A voli na bra. When I reach home, I want to throw a bit of surprise. Cava? Oh, I've got a special wear for you here. O cava qori? Dua na bra. Oh, wife was excited. And he took the bra, e tovolea, unfit, can't fit. But don't forget, na inaki e cecere tiko. Eh? Buy something, buy something. Buy something for your wife. A good treat. But now I know the size now. I can buy anything now, you see. All I have to do is just to ask her. Na cava nomu size ni bra? Nothing wrong. Maybe you buy a underwear or panty. Raica ga me size donu ga. Ask. Buy something special. Don't just say, "Thank you, thank you, thank you." No evidence of the thanks. And there is a very important thing that I'd like to note here. You see, what we teach our children, they get it. Sometimes they say, they are not taught, they are caught. They just see how you behave, Dad, how you treat your wife, their mother. That's what will be in their mind when they get married. And it's not long when they are showing that. Just look at this verse. Just read this verse together, two, three. It means helping them, whether we feel like loving towards them or not. You are just talking at the maybe lounge or sitting room, and then you stood up and want to go to sleep. And all of you went to sleep. And Dad jumping on the bed and shouts back, "Mom, please, just get me a glass of water." Ye, o dabe tu ga i ke, sega ni bau vuli wai mada ga, sa dua na ka na qase qo, sa yaco i ke, sa qai lai talai au tiko mai. Sa qai tara o koya dua na tawaiwai. Qori. E a na loloma. Koya qo, ko sa ga toqori. Read it again, two, three. When you don't feel like doing it, and then you do it, that's love. Just think about God in sending his son. Was he willing to send his son? It was painful for God, but he did it because of love. Jesus, in giving his life for us, it was not easy. He prayed, "Father, if there is a way for man to be saved, but not my will." On the cross hanging, he shouted, "Father, why have you forsaken me?" It was not easy, but he did it because of love. If we have reasons to be loved, then that is not love. That's not grace. God does not love us because we are millionaires. There is nothing in us to be loved. We are disobedient children. we fight, we argue. There is no reason for God to love us. But He did love us. That's grace. And that's love. When you sometimes think that your wife don't deserve, show love. Because love is showing kindness even to those who don't deserve. We don't deserve God's love, but He still loved us because of His love. If you have your Bible, let me close with Proverbs. If you have your Bibles, Proverbs. Proverbs chapter 31. Our children are copying us. Proverbs, Vakaibalebale 31. Start reading from verses, let me see, 28. Read in English if you find it, and we'll have the Fijian verse later. 31:28. Read. Enough, enough there. Can you have the Fijian to read? Two, three. Sa vaka tabaviti, dou sa kai valagi. Right. Just read the English verse again. Let's read. Two, three. Rauta, enough there. The children call their mother blessed. Why? They heard that from their dad. And the father too. What does the next line says? And the what? Husband what? Also praises her and said what? Read. Yeah. Will surpass them all. E levu na yalewa era sa ivalavala vinaka na, o iko uasivi duadua. Na vosa vou eratou tomika mai eratou na luvena. Sa dau rogoca tiko ni vakacaucautaki tiko na nodratou tiko o tata, o ira gona tale ga era sa cavuta. Ko tiko mai cake, o ratou na luvena eratou vakacaucautaki koya. Tamadratou tale ga e kaya, era bini tu na yalewa era sa ivalavala vinaka. Na, o iko cecere duadua, au nanuma na sere, era bini tu na veimataqali rosi. Ia vei au, o iko. Au sa nuitaka ni da na tomitomi. So na vanua eda gadreva me rawa ni da vukea kina na noda vuvale me talei. Me ra sa idusidusi vaka oti, me ra sa tubu cake na gone ka, o, e au kevaka e dua na tagane, tata ga. Tu na gone yalewa, e au, nana, tagane me sa vinakata e dua na yalewa, nana ga. Da masu mada. Neimami Kalou, vinaka vakalevu. Keimami sa nuitaka ni na vakalougatataki tiko na veitukutuku keimami veiwaseitaka vata tiko qo. Mo ni dokai, rokovi ga kina Jisu na iVakabula. That's when we get matured. The best age to get married is 23 plus plus. Women get matured later. That's why it is advisable, just a recommendation, it's not a law, that men should be older than the woman. 7 yani o tagane, yalewa me qai 25 yani. Baleta o keda tagane eda matua berabera tiko. Eda dau vateratera. But they've proved that we get matured later. E dau vinaka ga me qase toka ga na tagane, baleta kevaka e qase na yalewa, na veibuli toka na yalewa. But the 10 years. Kila, maybe just few years difference. Maybe 4, 5 years, 6 years in Fijian sa sui dromodromo. Kevaka e ono, e? Ono ga sa sui dromodromo. But the wider the difference, it's not very recommended. Speaking on that note, we find that some girls tend to put the marriage on hold because of their career, and they think maybe 30, 30 so, and then maybe find someone after 30 plus years. I just give a caution. They have seen that ladies who give birth after 30 years, maybe 34 something, they tend to find Down syndrome children. You remember, girls, that after 44, you are no longer able to get pregnant easily. Yeah. And each month, they would release an egg from each side of the fallopian tube, left or right, to be able to meet the sperm and then produce a baby. But after 44, 45, the egg tend to be lost. They are no longer being able to produce eggs. And those people working the factory down there, already retired, they take their provident fund and they go home. A sega ni cakacaka. Ouch. And you are not able to get your period. Sa sega. Sa sega sara tu ga. Koya, ke qai 30 vakacaca tiko me yacova na 40, there will be some complications. Eh? Better to just start early and then end and then follow up the family what? Family, family, huh? Plan, plan. But the years are very important. The 10 years will never say they dead. Can you just mark time there? Au toso yani qai daru lai tiko vata. Sega. Na 10 ya na 10 tu ga. When he was 60, he's 70. And I'm advising those who marry some old tukais. You better learn how to use the wheelchair. Now, practice. Baleta ni yaco mai na gauna ko sa na 60, iko sa 60, ko sa 70, sa na veivaqiqi tiko e loma ni vale. Age matters. Okay. Naka. Small coming, coming, coming. You said that parents should take the lady to the man. E donu ya? Yeah, parents take the lady, the girl to the man, to the boy. Oh, oh. The man should take the lady. Oh. Parents should take the lady. Yeah, parents take the lady to the man. But oftentimes we were told that ladies have to wait at home and boys will come to our front door. As a young lady, which is correct? Yeah. What I'm saying that you must give your parents the opportunity to take you down the aisles in marriage. Young man should do his part, approaching the parents, asking for her to be married to him, And the opportunity for you to be taken by your parents in church to be given to the man standing for you. That's what I meant. Eh? Is that before you propose him to the girls? Now, I will be talking on that later, something for the women, for the girls to note. We will do that. But what really matters is for the young man to be waiting, the young girl be taken by the father to be given to her. Him, eh? Okay, question, sa lako mai muri. Yeah, that's the question. Do you know? Or do you know? How do you know that he is? We'll talk about it in the next topic, maybe. All right, while Tala will be changing the next slide to the next topic, let's stand up and stretch a bit. We'll ask our North If I have 10,000 tongues, it still won't be enough. Vinaka Jisu. The God that heals disease, and when He heal, He heal complete. O kune afio i. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Have ye all our praise, have all our praise, vinaka Jisu. Have ye all our young people to be back into the hall, church. This topic is directly for the youth, and I hope you'll appreciate the topic. I'm going to talk about dating. Date. One lady, Nancy, stated that marriage fails because dating fails. Think about it. Marriage fails because dating fails. And another man, kaya o koya na leqa ni vakawati baleta ga na leqa ni veivosaki ena gauna ni veivosaki, o Nancy ya. If you don't like a marriage like the majority of marriages, then stop dating like the majority of daters. Andy Stanley says that. And Nancy continues saying, too many couples get things backward. They become lovers before becoming friends. Qai dua na mataka da rai yani, sa laubari tu na domona na gone yalewa. Sa macala ga rau sa lai veidomoni tiko. Dua na LB levu se cava na dau kaya tu. Koya oqo na vuna e kaya kina o koya, too many couples get things backward. They become lovers before becoming friends. Ni dua rau sa qai sota, me rau bau veikilai mada. Gender friends, au na qai vosa kina. So that you can know who that person is. Sometimes you have to look at the family where he comes from, where she comes from. When you date, sometimes go to visit his home. So sometimes you have to go to her home. There are other windows that you'll see as you get into their homes. When you get into that home, and the way the young man treats the sisters and the mother, you know, that's how he'll treat you. So there are many things to observe. You need to know him or her better. This is the time dating is not sex. Dating, not mating. You know the dogs mate? They follow around, follow each other. This is not mating. These are the dating stages. Stage number 1, friendship. Stage number 2, casual dating. Stage number 3, special dating. Number 4, steady dating. And number 5, engaged to be engaged, and then formal engagement, and then finally you have marriage. Those are the stages. Some of us just start from number 1 to number 7. You only meet once, that's also time to get married. It says here, casual dating, meaning you just can take somebody out, just go and have an ice cream in the ice cream parlor, maybe just go for something at the KFC, then next week, maybe another one, just casual. And then you have the special dating and steady dating. And then the formal engagement, formal engagement is you two, only you two. Engaged to be engaged, and the formal engagement is that when you go down to the registry and then you put up a date to get married with the witnesses. See? There's more. Reasons for dating: to build up character, communication skills. See how you can talk to each other, to know opposite partner better, to feel the longing in each of us. We have a longing in our heart for fellowship. None of us in an island just drifting out in the ocean there. We want to associate. We want to have a sense of belonging, to feel my longing for fellowship, and then maybe find a partner. Dating should be a time of sharing, discussion. Men or boy, that's not only talking, it's a sharing time. Talk about things. Observation. You need to observe her so that you know whether she is the right one or not. And then you are mature, because I already told you, getting married, you need to be matured so that you can tell the families, your family, young man, and the family of the young woman. And that is not easy. This is a rule that this man had. If you want to date my daughter or granddaughter, these are the rules, 10 rules. Number one, get a job. Full stop. Period. Get a job. Koya na gone yalewa ni o vakalailaitaka tiko ni sa lako mai dua me vosa vei iko. What do you do? I am still looking for a job. Oh, go and look for the job. Tell him to go look for the job. Go. This was his dad said. If you want to date my daughter, first of all, get a job. Secondly, you must remember and understand that I don't like you. Right from the start, matai sara ga mo kila au sevaki iko. Why? Because you'll be taking my daughter in the dark, and I don't know whether you'll be looking after my daughter. That's why I want you to know right from the start, I hate you. E ya na vuna, tagane, o qai qara cava qo? Maka. E? Soli maka, soli poidi tiko. And that's very important because you're already on the wrong side of the book. I'm everywhere. Know that. Number four, hurt her, I'll hurt you. Sega, nomuni ka wale na gone yalewa qori. Remember that. Be at home 30 minutes early. Huh? If you are asked, ready to go out dating, when would you come back? Maybe 10:30, 10 o'clock you must be home. Don't allow your mother, your father to be looking for you after 10:30, you still not back. Sa gauna ni moce ya. She can't sleep when the daughter is away. Nanuma tiko. Veimama ni 10 drau tu vua, 10 ga na kaloko drau sa yaco mai. O, sa cegu na loma i Na, a rawa ni qai moce o Na. 30 minutes early. So na gauna sa dau bera mai, rau qai dau via volivoli mai. Ice cream, na cava, na cava, ka ni cava na ice cream, raica ni kemu tale na ice cream qori kina. Na gone yalewa qo e talei, she's precious. Whether you bring fish or mutton, na ka qori ni tevu tale ni matamu. Na gone yalewa qo e talei tiko matai keitou. They are precious. That's why we want you to be 30 minutes early. Get a lawyer. Huh? What a lawyer has to do with this? Just get a lawyer. You might need it. If you lie to me, I'll find out. She's my princess, not your conquest. Number eight, I don't mind getting back to jail. Ya na vanua sa ka raica mai nomu loya. Me tini vakaca qo vauci qase vei iko. Lesu tale na boro, nothing. Ko sa caka oti mai ya. E sega ni ka rawarawa vei au na gone qo. Eh? So you must remember, she's precious, and those are rules. And I would like to express few things. General friends, this is group activities as opposed to couple activities. Da lako vata kece tu ga. Go together as a group. Come together as a group. Don't start spacing yourself from the group, walking back to the church. Hi, where's Nancy? Nancy vata kei Jacob, rau sa toka i muri ya. Qarauna vinaka. This is group activities. Stay away with the group. This is what happened. The banana that left the bunch got skinned. Tiko vata ga mai kina lawalawa. Tovolea mo vakalutulutu vakalailai, o drudru. And you're going with boys. Boys. Sometimes boys don't have a sense of cava tale, qai lewa ga. Casual dating can begin here. This is a casual dating too. Just general friends. And share common interest. Both free to date others, this in the casual, very easy. Friends and casual dating should be more than 6 to 12 months. E mada ga. Sega ni mai dua na veikilai lekaleka wale ga. 6 to 1 year. Just general friends. Observe. When you play at the game, you observe the temper of the boys. Some boys, when they're playing, they think it's for gold, bronze and silver. They really fight. Sometimes when they count the score wrongly, he wants to get angry, wants to give a slap. And you know, if you end up with that boy, katakata vuni daligamu. Some very simple things. They can, there are boys who are very well-mannered. Sometimes they say, "Mai, sab, mai Makereta." You know that kind of boy. So na gone tagane ni sa lusi na nodratou timi, he wants to stay in the team. When the rest of the team go out, ko se tu ga, show off. Show off. Vakaraica, gone yalewa, you have to look, observe. It's not the time just to go and giggle and make fun. Look at the boys. And boys, look at the girls. There's a lady moving out. "Hey, where you going?" "I'm going home." "Hey, it's just 4 o'clock now." "No, I'm going to help Mom. We've got visitors at home." Totoka. But there are girls, boys, that will end up the game when it's dark. And you know, if you end up with that girl, noodle in the evening. Sa koya tiko ga. Ko koya liu ya, sega ni rourou vakalolo. Vakararai. This is window shopping. Just window shopping. Sometimes I would get angry with myself because I would rush into the street, buy one thing that I was looking for. When I walked few steps after that, I saw the same item, maybe with a better price. I didn't take time to observe. It is window shopping. Kua ni sa veivakarorogo tu ga ni sa vosa mai vei iko ko na cauravou qori, gone yalewa. Just wait. Wait for another matanitu me vosa vei iko. Ratou mai Burebasaga se, e? Se Tovata. Vakarorogo. Kua ni sa dua ga vosa mai, o sa bale tu. Awa. Ia. Ratou na Kubuna ka domobula. Then you got the special friendship. Now, you want to spend time with her or with him, particularly the boys. What happened? You must remember to share that with the parents. Boy in particular, you must tell the girl's family that you are going out with her. Not for marriage yet, just friendship. Sega ni rawarawa, e? Kedatou na tagane. Tou sa lako yani, tou sa lai dabe. Io, o yalewa, girls, vakamalumu kina kau rawa. Ke o kila toka nomu nana e dua tani tale ga na mataqali. Ka na, noqu friend na, o cei na friend qori? Seti. Lakolako drau ciciva sobu na baba qori kei nomu friend. Seti na, kila o koya na gone vinaka. No, na, o koya na, vugomu to be number one. Ia, qai kila ga, koya na gone tagane ni cau tata. Totoka na, totoka. Ia, me vuki vinaka ga. Iko vakamalumu kina kau rawa tiko na yalewa. Ni sa yaco mai, a curu yani. Iko sa na tukuna, o ratou na lako mai na ka. Qo o koya ga, sega ni lako mai o tamana, tinana, sega ni vakamau qo. Me tukuna ga me ratou kila ni kemudou sa veivosaki tiko. Talanoa tiko. Tinai Mereula. Sega ni vosa rawa tiko. Karia toka, ibe sa volai ni kabasu tale matanini. O, na sa luka yani vei Mereula. Tina. Qai, keirau sa via mai vakaraitaka ga keirau sa veitalanoa tiko kei Mereula. O, vinaka. Vinaka. Gauna ya sa na rau mai kina na ivakasala. Tagane, qo nomu vale. Lewa, dau kauti koya mai ke. Nanuma tiko na nodrau vuli. Sa na rau ga na ivakasala. Marautaki ni lako mai, lelevu na gone tagane sega ni dau lako mai vaqori me mai talanoa mada ga, me tukuni ni sa veitau tiko vata kina. Dau nanuma tiko. Na lotu, na vuli, ya sa rogo tiko. Ni sa vakadonuya, set ground rules or boundaries. Baleta qo drau sa na lai talanoa taudua tu. Bogi beka ni sa okay tu nona, sa tick tu. It's stated here, new rules for love, dating and sex. When and where to date. Drau sa na veitalanoa, i vei? O, daru qai lai veitalanoa tu ena dua na vanua ni siwa mai Deception Beach. Pu. When and where? Siga cava? Maybe, ka tukuna na tagane, maybe Tuesday and Wednesday, ka sa mai lai. Sa ra sivia. Bau rua mada ga, sega, vinaka me three nights toka, se bau two nights mada ga sa bau rawa. Okay, two nights. When and where to date? Set time limit on your date. Kila, keimami neimami gauna, sega ni dua tale na gauna e yalana. Ni sa talanoa qori, a qai vadi, oh! A voleka mo jilovi vua e dua e sa lamau mai. So na sa tagi mai na toa. A, sega, 8 kaloko. Six, e 11, e tagi cala beka a toa. Sa 3 mai na sa donu ga, o na e kakua mo lesoni na 11. But set time no limit. 2 hours. A kaya mai na tagane, sa rui lekaleka. Hey, 2 hours because we're going to 2 hours again tomorrow, maybe the next day. Oh, okay. Set time limit on your date. You know, when it's after 10, 11, Satan comes. Sa basika sara ga mai o Setani me rawa ni mai katolu ni veika e yaco tiko i keri. That's when the mind is getting sleepy and some decisions are made are not wise decisions. So set time limit on your date. Set standards on touching, kissing, and necking. Ni sa qai tiko ga, raica, kerekere, daru sukua mada ni veimoko se veitoso, daru da veivolekati tu mada ga, sa rauta qori. Veitoso, wawa mada, wawa mada, kua ni se dau tarogi mai vei au, talatala, what do we do when we date? Can we kiss? I say, what, you kiss goodbye? Not just good night, well, on the forehead. Kiss on the forehead. Just good night. Yeah. Ai, io, io, koya ga. O iko na gone yalewa mo nanuma tiko, na nomu dolava ga na katuba, ya na totolo nomu rusa. Don't get physical. You find that in Song of Solomon, it says, "Don't awaken love prematurely." Kaya sara tu ga, e kua ni vakayadrata mai na loloma ni se bera kena gauna. You have to wait. Because when you get close to each other, the chemicals are involved. Livaliva tu ya, malumalumu mai Monasavu. Rawa ni drau qesa. Parents should know where you are dating and when you are returning. Sometimes some girls want to be cheeky. Leo, where you two going? Well, you finish your time, Mom. What's your business? She has all the business in the world. Note, to know where you going, when you come back, because you under her roof. Rogoca vakavinaka tiko ya, kua ni via sauvosa mai vei Na. Na, sa oti nomu gauna, bo, qo ni, sega, nona gauna tu ga ya, mai liu, mai muri, nomu gauna tale ga. Listen to your mom and dad. They need to know where you going and when you coming back. Don't try and be smart. Gone lailai viavia. I remember a story in Fiji. This young lady has a boyfriend, and that particular night they went out from home. There was a lane they call her lover's lane in Ba. They were talking when a young man came with a piece of iron that they use for loading the sugarcane and hit their heads. Both died. Another lover was with a friend. He went over and killed them too. The point I'd like to stress here, don't have to go at night all alone somewhere. Now it is dangerous. You can just talanoa in the daylight, home. Don't try and go out by yourselves. And they were planning to meet that night. The young girl was preparing herself. And you know, when girls go out dating, oh, they bath maybe twice and they put on and then started dressing up. He waited, put on her shoes, waited. The young man did not come. He waited. He said, "Oh, I think the rumor that I heard that he was going out with an so-and-so, maybe it's true. He's not like this." So he took off her shoes, took off the dress, everything, and then she put on her night. Just then, the footsteps arrived. The boy came, and he called out, "Open there. Darling, can you read together, two, three?" Next verse. This is what the bride says, the girl. What he says? "Why should I put them again? I've washed my feet. Why should I soil them?" And the lover put his hand on the door, and my heart, what? Pound. Love for him. I rose up, put on my robe to let him in. And it says here, the knob covered with the myrrh, and the fingers were covered with myrrh as I grasped the handle of the door. What next? I opened the door, but he was gone. My heart sank. I ran out into the streets, calling him, but there was no reply. The security or the watchmen of the city found me. They took me and bruised me and took off my robe. And I went to the women of Jerusalem and asked them to help me look for him. And when they found him, to tell him, "I am surely in love with him." I would like to draw the attention here because he want to go out alone in the dark. Girls, be careful. Don't go alone. Don't go in the dark. It is wise to remain. To know him or her, we need to ask big questions. Girls, ask big questions. Young men, ask big questions. Not after you get married and you say, "Wait, I did not know that you have another brother, another sister." Here, the big question. Do you live alone or with your parents? That question is asking a big question. Why you are not living with your parents? If they died, maybe well and good. But maybe there is a big problem with you. Does your parents live together? You don't come from a broken home. Big questions you need to ask. Not when you get married and you learn. How many in your family, your brothers or sisters? How many siblings do you have? Some, when you get married, "Oh, I don't know that you have another sister." Know that before getting married. What do you do? Are you working? Looking for work? Are you student, still studying? Why do you break up your last relationship? Ask that question. You know that he was going out with another girl from the north, but now he wanted you. Ask him, "Why? Why me now? Why you left him? Why you left her?" Ask those big questions. And when you start off with the family, you started off with knowing, "Why did you choose me? Why did you choose me now?" Ask him, "Why me now?" What do you expect in this relationship? Those are big questions that you need to ask, young man, young woman. Ask him. You know, when you are making those decisions, you know what it is. We have here, I had a note here. For women, mothers, mothers, teach your daughters the seven B's. Note, teach your daughters the seven B's. It's not in the screen, it's in here. Books before boys, because boys brings babies. Nothing wrong with the boys, nothing. He's part of the equation to form a baby. And don't in a rush. Because as soon as you get close to a boy, ready to rock the baby. Books before boys, because boys brings babies. The danger zone. These are red lights. When you see this, when you're dating, stop the relationship. Not giving another chance is a red light. What does it mean when you have the red light? Stop. It's not ready to stop. Sa stop ga. Not ready to turn south, turn left. No, no. Stop. With an illumin. This is what you need to do when you see this in that relationship. When expected to compromise your, ke tarogi iko rau nomuna, ka ga kedatou youth night tiko. Mai vei? Sa ni vu ni palm tree dau dabe toka kina. Trying to teach to lie to your parents. Kila ke o qai lasutaki tamamu, vinaka mo mate. A dua na ka mo qai lasutaki tamamu kei tinamu tu. This when expected to compromise your health by taking drugs. Ni sa yaco ga ya, sa tinia sara ga i kea na veiwekani. Kua ni kaya tale, next time, sega ni dua tale na next time. That's the only time. Vosa qo mai Vanua Levu, o dabe tale sara ya. Don't talk to the boys from the south. Qo, over processing. Sa dabe tu na combine, a dabe tu. A qai lako mai o gone yalewa. Yalewa sa qai talanoa wavoki, kidau vei, karua, friend, a lakolako ga qori. Sa dede ga. A qumi vacu yani. A kila o koya, o, au sa kati oti na ivacu, au sa sega ni veiwali ya. Sa lako mai o gone yalewa, dabe qai vasisiga yani. Me tucake kina na gone yalewa qo qai kaya, qori na iotioti. Na caka vei au. My parents did not raise me up for you to use your elbow or kick or push me. Ke veve cudru, e kua, dou kerei tamaqu me vakaoti qase vei iko. You have all the right to report to the law. Dreta na ulumu, biliraki iko, rairai vagataka na usuusu ni ligana. No one. Note, today, don't allow that man or that young man to assault you. Words, or whether in some kind of violent behavior. Today, remember, these are red lights. When you experience this, that is when you say, "No more." Sometimes men always want to seek forgiveness, eh? Qiriqiri. Whatever. O, kaya vei, sega ni vei vua, yalewa. Ia. Baci qiri tu, dau cike tu ga ra tagane, cike, cike la. Vosa ga vua. Yalewa, au sa sega ni vei, e, se kerekere, au bubului sara ga vei momo. Sega tale ni qai cakava tale vei iko qo. Vosoti, au sa sega tale ni qai cakava. Kua tale ni qai cakava. Sega, sa oti vakadua, sa oti vakadua. Rogoca qo. Violence that is happening now in the families began during dating, during dating. Why wives have been assaulted now? Because they allowed that during courtship to be treated as such. Era qai, o, rau sa bati via pusi kalavo tiko. Qo se tevu ga mai na gauna veivosaki. Koya, vosoti koya, lako. Koya na vuna sa kaya kina ke, this is red lights. When it happens to you once and only. No more. Insult. Insult ya na veivosataki ga. You really tell her off or tell him off. And one cousin of mine said, "Oh, My husband does not assault me, does not whip me, but the words he says better for a belt around my back. Kena kaukauwa ni vosa, ca, rogo ca. E yadra tale mai o tinana kei tamana. Insult, no. Unfaithfulness. When he goes to Sydney and then you hear that he or she is going around with another young man, young woman there, that is red lights. I want to just close dating tips. Avoid empty places, empty parks, empty homes, empty cars, empty beaches. Avoid that. Always keep with the crowd. When you go to a park and nobody around and the boys will be telling you to go and talanoa somewhere, dou toso, dou toso, dou toso vaqo kedaru. Because there are things that you did not plan to do, you attempted to do when you are alone. Lewa, dou lako i vei? Sega, o taga kei na rau lako lai raici ka e tauvimate tiko o tata lailai. O cei ga tiko i vale? O nana lailai via, sega, se o bubu, o koya e tauvimate. Au fine, daru lai raici bu. Na yalewa lialia na kaya mai. Sega, kaya ga vua, sega. I don't think it is a good idea when my parents are away, then you come home. Kena ikarua, o iko sega tale ga ni via mai raici bu, o iko via mai raici au. Toka ga yani keri, au toka i ke. Avoid empty homes, empty cars, empty beaches. Girls, watch how you dress. Very important, girls. What kind of dress? Don't dress like a commodity. You'll be treated like one. Avoid dresses that exposes much of your body. Some girls want to just have a, what, a little striptease. What do you call it, say? Maybe it's a little strip. Huh? Thin strip. Oh, thin strip. Okay, striptease. Sega, striptease. Okay. Koya. Me qai vakaraitaki tu na mabuna. I was observing the way they dress. I saw this young girl came with a, there was this short skirt and just end under the, what is called this one? Nipple or belly button. Okay, and then, and there was only this top above the belly button. Right, like that. And then I noticed that the belly button was exposed with a ring was attached. And I said, "Well, is this is a pito sou se cava cake?" Girls, dress well. Don't expose much of your body. Secondly, avoid dresses that are too short. Too short. Already when you're walking, it's about 2 inches above your knees. When you sit down, it's another 2 inches back. It's about 4 inches. And you wonder why the boys is massaging the leg, because there is no carpet there. Sega ni covani tu. When you trying to push the boy's hand because it's touching. E rauta, sa rauta. Sega ni dua na carpet e vei tu i kea me coni tu. And when you walk, you almost, you just with short lips like, when you want to. Kua na vinivo lekaleka. So na vinivo is like a mosquito net, look through. You don't have to get a student in university to see that your underwear is in. And the girls, the boys, the kids always have a, I think, a game. I spy something blue and I see it in you. Sega sara ni yaga sara e dua mai na university me kila. A look through ga sa look through, avoid. The dress that are too tight, revealing the humps and the bumps. Qarauna. You know, you may be saying no to sex, but your dress is saying, "Yes, come and get it." I would like to close when we talk about dating. It's a very important time in one's life. Many things will happen, can happen, but I think we need to watch. When at that time we need to be special friends, must be mature, know what to do, engage to be engaged. And then finally, marriage comes. You need to maybe set a date, not very long, maybe another 6 months, so marriage can take place. I think that is enough for that topic before we find the final one, and maybe just have a song, and then we'll have the final topic. I'm running out of time with the topics that we need to have, but maybe we have covered. Sa vica kaloko? Okay. Sa sogo, sa oti qo, e? No more. Sa vica kaloko? 5:14, sa close service. You can just go on. That will be the closing service, yeah. All right. Okay. That's good. All right. Last topic. We can Na kerea me dua na noda masu, sa tini tiko na Siga Tabu. Neimami Kalou, keimami dokai kemuni vakalevu. Na siga oqo keimami veiqaravi kemuni tiko kina, sa mai cava tale oqo e dua na Siga Tabu totoka talei keimami qaravi kemuni kina. Vinaka vakalevu sara na nodra bula na luvemuni era vakatikotiko oqo i Brisbane. Keimami kalougata na lako mai vanua, ni keimami ciqomi, keimami veimaliwai, keimami veiwaseitaka vata tiko eso na ulutaga me rawa ni vukea na neimami bula ni vuvale. Keimami sa vakavinavinaka ni o lomalagi e laiva tu na veidusidusi eso me rawa ni keimami tauyavutaka kina na vuvale, me keimami kalougata kina me waraka na nomuni lesu mai. Keimami sa masu ni na vakalougatataki na veitukutuku keimami sa veiwaseitaka vata, me keimami vakanamata tale tu ki na dua na macawa. Kevaka keimami sega ni sota i ke, keimami sa na sota ena nomuni matanitu. Keimami sa qai kerekere masu ena yaca i Jisu ga na neimami isoro, na neimami iVakabula. Amen. I think I'll just have maybe 10, 15 minutes before I wind up or wind down. Need and want. When we talk about need, we have a definition there. Something you should have to help you function well. Want is something that you have, that you can go without it. Ia oqo e so na need koya na function well kina o ira na marama, se na need era function kina vakavinaka. Women's basic needs. Number one, four A's girls need. Women need four A's. First A is affection. This is love outside of the bedroom. Where husband show love to the wife, speaking kindly to her, hugging her, sitting close with her, these are signs, actions of love outside of the bedroom. Ko oqo e dua na ka bibi that is very vital. You don't go and get to bed and try to see how you connect to each other. But this is what you get connected with outside of the bedroom. When you get to the bedroom, sa lako sara ga 4Gs. Sega ni vaqara tale tu tale tiko e dua na connection. Ia, kainaki tiko na yalewa, they want affection. The next A is attention. Girls wants attention. They want to know, they want to be recognized. They want to be treated as important. A dodonu kina meda vakasamataka na turaga. What can we do? As you go out to work, you can give a call. And the wife would say, "Hey, it's not 12 o'clock." "No, I just want to remind you that I love you." And then again at 2 o'clock, somebody qiri tale, "Hey, what's happening?" "I just called to say I." Just tension. When you come back from work, treat her, welcome her. Say, "Hi, Mom, how's the day?" So na gauna da lako mai da via lai roqota tale na gone. Sega, o tina ni gone roqota rawa i liu. O koya ena kata mo, a vaka e dua na gone lailai. Sa qiri tiko o koya, "Police, police, come and arrest my dad because he's forgetting me and caring for the baby. Please, please, come and help me." Sa duatani na rai nei ta, baleti au, sa lako mai na gone lailai qo. Koya so na gauna keda dau via nanuma na gone lailai. Tinana. Appreciation. Next word, appreciation. You must thank your wife for the looking after the home, caring for the family. E sega ni tu e dua i keri dau lako nomudrau vale me lai kaya, "Isa, vinaka vakalevu tina i Mere." No, no. Husbands, do show appreciation. Tell your wife that is wonderful. Thank her for looking after children, for caring for the home. And you look at the curtains, you said, "Oh, totoka na kateni qo, latilati qo." Vaka sa vaka kateni. "Totoka na latilati qo. Vola mai vei, vo, qori e vola tu ga na sitoa saura rawa tu ga qori. Seti. Ia dua tani ga ni ra tara na misini o ira na marama ni Lomaiviti. E? Appreciation. So na gauna na vosa, au sa kaya oti, little gift. E? Au dau talanoataka e dua na qase, o koya e dau cakacaka na watina. Mataka lailai ga sa lako tagane i veikau, qai 9, 10 kaloko sa lesu sara mai, sa kaya sara na qase, "I Ratu, wawa toka mada ga e vu ni uto qori se vacagicagi toka." Sega ni dede sa kau mai na kena. Boila tu mai dua na bilo dra ni moli, rua toka na vo ni balekana. Sa tara na qase qo, sa gunu mai na ti. Jimere, sa qai totoa. Katia na kena uto, wana navu. Ka lala ya, dra ni moli ga, e so vei keda qo, mai Lau tiko, koko tiko na veisiga. Sega ni bau vavinavinaka tiko. Remember, wives want show appreciation. And then the last one is assurance. What do you mean by assurance, talatala? You must remind your wife every day, assure her that she is still wonderful, number one. Talk to her. Assure her that there is no other women around. It's only her. "Mom, you look beautiful. Smell beautiful." Bite her neck and say, "Tastes good." Tukuna vua, "Mom, you're the oxygen that I breathe. You're everything, everything for me. You're my heart, my lungs, my oxygen, the whatever. Kidney," sa lako vata ga ni vua. All right? The women needs to be helped. She is a helpmeet, but she needs help. I ask this group of women, "Hey, what do you want us now? We are standing here, all the men are here. What do you really need from us?" And this woman hesitated and then finally said, "You know, we want men to help us, not to be asked." Sa raica ga niu sa tara na kai ni niu, sa raica ga niu sa veisavasava, sa raica ga niu sa keveta na gone, leqa tiko na ka, o koya sa cakava. E kua ni kerei sara o ta. You know, qai tagane vinaka cake ga. Just don't wait. And finally, I just wait for men. You need to speak highly of men. He's proud to be a man. Talk things over with men. Children will show him respect if mother show dad respect. Sa lako mai na gone sa via kana, ka wawa, ka talaca tani mada na kei ta, dua tani. Dua na bowl se dua na kuruga biuta na kena, qai kana na gone. Nana, you must show respect. Teach respect. That's dad's beddings. His pillow, his blanket, don't touch it. Dua tani na nona. Show respect. Na rumu qori neirau kei ta. Don't just walk in when you want to walk in. Knock. A neirau rumu kei ta. Show kids to show respect. And if you show respect, they will show respect. Support his vision. Finally, like a car, man needs to function well. Sex is what he needs. O, talatala, cava tale ulutaga qori? Io, sa biuta rawa ga i ke. Na ulutaga qo au a sega tu ni dau taura. Dau rere mada na noda ivakarau. Sega ni rawa ni da veitalanoataka vavinaka. But when I read the Bible, everything what God wants us to know is in the Bible. Hosea said, "My people perish because lack of what? Knowledge." Ia tu ga na nona vosa. Deuteronomy 29:29, "Secret things belongs to God, but what is revealed to us is for us and our children, for our generation." Ka kece ni bula, tu ga qo na nona vosa. Ko via kaya tiko kina, e tu na vosa ni Kalou, na ka me baleta na bula ni veiwatini. And it's very important. Many homes are meeting some hiccups because they don't take this topic seriously about sex. God created sex. Genesis 2:27, 28. Then God made man, he made woman. 28. Then God said, "Be fruitful and multiply and replenish the earth." Vakatawani ga vuravura, ni yaco mai na gone, rau moce vata o ta kei na. God created sex. Sa qai vinakata mo tinia. Sometimes we women don't realize that men are ready. All the time ready. When you are not ready, we are ready. Sega tale ni qai wili tale tiko mai e dua na command. On your mark, get set. Sega, keitou sa ready oti tu. God created us differently. God created us differently. And when you find the Bible, maybe just get one of these texts before I sit down. This may clear some air. Proverbs, Vola Tabu vakatotolo. My time is up. I need to sit down. But this spells life and death for some families. Proverbs 5:15, 16. Read out. Ko sa raica mai. All right, the Bible is talking about the cistern. That's where we drink from. Husbands, that's your well. You drink from your own well. All right, let's read na 17. We have no time to go through the 17. What? Verse. Continue. Rejoice with the wife of your what? So this text is talking about husband and wives. Next verse. Enough. Let her breast satisfy you. Rogoca qo. Sometimes men would like to sleep with the wife, and the wife would say, "Ish, no, se sucu tiko na gone qo." Dou kaya mai, se sucu mai na vica na kaloko na gone qori. Ia rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu qori. A cava e kaya? A cava? Let her breast satisfy you when? All times. Kena ibalebale qo vakalekaleka. Na sucu qori a mai ta. O gone part time ga. Sa oti ga na part time. O kila vinaka ni oti ga na gone qori, tubu cake ga, biuta mai na sucu qori. A mai ta ga na sucu qori. Song of Solomon, mo lai tinia sobu. Sa rairai kena gauna me sa cegu. Sa lewe ni qai. Right, Song of Solomon chapter 4. Song of Solomon chapter 4. You read verse 15. Song of Solomon 4:15. A fountain of gardens, a well of living waters, and the streams of Lebanon. Awake, O Yeah, awake what? O north wind, yeah, and come, O south, blow upon my garden, that spices thereof may flow. Let my beloved come to the garden and eat the pleasures. O tina ni gone qo, e kaya o koya, me liwa mai na tokalau, me liwa mai na ceva. Me lako mai o koya, au sa domona ki na nona were. This is inviting the husband. Ki na nona were. Right. The next chapter, verse 1. Cava? I have come to my what? Qori na tagane, kaya o koya au sa lako mai ki na noqu were. Cava tale? My spouse, I have gathered my myrrh with my spice. I have eaten my honeycomb and my honey. I have drunk my wine with my milk. Eat, O friends, drink ye, drink abundantly, O beloved. You know, when God created the world, that was part of the marriage life. I'm wanting to. There were women who also testify, women doctors, they testify that sometimes when we give birth, we don't like our husbands to come close. But I want you to know there are reference in the Bible. I just want to zero down in the importance of getting close to your husband or wife. Intimacy is very important. And they say that a couple that have a relationship with a wife or husband maybe more than two or three times a week, they live longer. It says here. And they love each other better. There are chemicals they talk about, oxytocin. These are bonding chemicals that comes out when we are getting close to each other. I like to suggest that there is no married life without sex. And maybe two, three times. The more, the better. The more, the better. They live longer. Sometimes stress come out from husband and wives because God had allowed this. And I'm hoping that you go and have a look at 1 Corinthians chapter 7, 1 to 7, where the God in the Bible talks about the relationship. Very important. And in 1 Corinthians chapter 7 and verse 1 and 2, Paul outlines how important sex is. This family were meeting problem to close. The wife would be complaining, "We've been close last week, maybe two times last week, we get intimate again this week." "You better read the Bible," she said. "Dad, read the Bible. I think you're not reading the Bible." "For what?" Said, "You don't like to." "No, no, this is a psychological need. Just like going to have a meal." And then more and more she complained and he said, "You know what I think? I think you have a little devil there. Dua na tevoro lailai tiko vei iko. I think I'll ask Pastor Matthew or whoever, me mai masu." Said, "Yeah." And next week, the lady met Pastor Matthew. "Hey, Talatala." "What?" "Can you come over? Just go and pray." "So, who's sick?" "No, no, I'm a bit ashamed." "What, what, what?" "No, my husband, I know, he's got a little devil." "Why?" "He can't leave his hand away from me. Soon as we sleep, he putting his hand over me and da, da, da." And then, "Can you come over and pray?" And the pastor was looking down. After a moment, he looks up and said, "Lady, that devil with your husband is also with me." Na tevoro lailai tiko vei tamamu, watimu qo tiko tale ga qo vei au. I hope that we will treat this topic seriously, because God created that for life. He doesn't say when we are signing the marriage, "Sa na oti beka mai na gauna, sa na sega ni vinakata na ka, de dua," sega, ke vaqo tiko macala o saini. And I note that these are things that we need to consider as part of a marriage life, and I hope our family will go better. And maybe we just allow one or two questions. Eh? Huh? Okay. Anyone would like to ask a question in that regard? Any question? I had a question just the other day. Oh, okay, you get the question over. No question, no. The question is, "Pastor, can we have sex on the Sabbath?" Well, God created sex. And we take from Adam and Eve, honeymoon was Friday night. We give glory to God, whatever we do. And I believe, okay, we have that question coming up. But for us, if the Sabbath is a question, I said, God has given us sex. And then we find that when Adam was created and Eve, Friday night was their honeymoon. But I think it's up to you. But if you choose not to have sex, that's your choice. But I think there are, and that Adam had it Friday night with Eve, but it's a choice. If you want it, do it. If not, then it is your choice. The question comes if John is what? Or Mark, and then? Once John. Eh? That's a question. When we think back, when God created a partner from Adam, for Adam, he didn't create a man. If he thought that creating a man was a good idea, maybe Eve and Steve. But no, it was Adam and Eve. The first marriage, the first wedding is only between Adam and Eve, male and female. This is a heterosexual relationship, not homo. Is Melissa, how can you connect to the box? Thank you. Give it all. Give it all to you. Oh, I surrender. All to Jesus. I surrender. Lord, I surrender my life. Oh, we give it all. Give it all to you. All to Jesus. All to you, Lord. I surrender. All of my life, all of my own. I surrender. Lord, I surrender my life. Give it all. Give it all to you. We give it all to you. I surrender my life. And I give my all to you. Amen. Shall we all rise for the benediction? Let us pray. Our gracious and Heavenly Father, Lord, we praise you and thank you for the experience that we have had throughout the whole Sabbath. The words of this song, as we close the Sabbath, dear Father, we want to say, dear Lord, that we are now surrendering our hearts into your hand. We thank you, Father, that you can help us to understand your deep love for us. Thank you for sending your only Son, Jesus Christ, to model to us, dear Lord, how we should love each other, how we should love our spouse, boyfriend or girlfriend, and how should love exist in our family. Father, we thank you for the lessons that we have learned this afternoon from your servant, Pastor Duana. We have been reminded, dear Father, of the importance of courtship and marriage, the kind of relationship that should exist among us. Father, we thank you for the wisdom that you have given Pastor Duana and the experience, and everything that he has shared this afternoon, dear Father, has been a blessing to each and every one of us. And we pray for our youths, especially as they go through this process, Father, may you help them. And may you help them to be a blessing as they accept the principles that have been shared this afternoon. Father, it has been a wonderful experience for the church here at Brisbane Fiji, where we can all come together, dear Lord, not only for the church members, visitors from Fiji and all around Australia, and also visitors, Father, who have joined us this Sabbath. We have experienced a blessing that comes from you. And Lord, we just want to commit our lives into your hand as we are about to go through another new week. Father, we ask that your Holy Spirit will be poured upon each and every one of us. May you bless each family and may you bless each person. We commit the lives of our young people into your hand and our children. May you help us to be grounded in the Word. May you help us also, dear Father, to focus on the mission. Father, we want to see you coming in the clouds of heaven, but we have a great work to do here on this earth. In this part of the world, Father, we commit the lives of our members. May they be faithful to you and help them to be faithful to you, dear Lord. Na sa vakalevu na nodra bula na lotu, na sa vakalevu na nodra bula na veiqaravi, Dua na siga tabu tale keimami sa mai wasea vata Turaga ena siga korokoya nikua. Keimami marautaka na nomuni veivakalougatataki. We have been blessed by the words of the songs that have been sung today, dear Father. Lifted our hearts to worship you, to continue to rely on you, dear Lord. May we disperse from here, Father, with your blessing. Kerekere ni vasukai keimami na nomuni vakacegu, na nomuni loloma. Me sala vata tu kei keimami Turaga. So vei keimami, keimami sa na lesu yani, sa masu ni na tiko vata kei na nomuni tamata. Ka vakalougatataki ira sara tiko ena vanua vinaka. And to all our members and your people who have been joining us through media, online platform from around Australia and around the world, Father, we also ask that your special blessing be upon them. May you bless them. May you be with them in a very special way. Thank you, Father, for hearing our prayer. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogo masu. Keimami sa vasuka vei kemuni na vakavinavinaka, na vakarokoroko, me sa nomuni duadua tiko ga. Ni qai vakalougatataka na veiqaravi ena isoqosoqo lotu. Vinaka saka vakalevu na nomuni sa vakarorogo Turaga. Keimami masu, keimami kerea saka na veika kece ga oqo ena yaca i Jisu, na neimami isoro dina ka neimami iVakabula. Na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu kei na loloma tawamudu ni Gone Turaga o Jisu, me na salamuri keimami saka tiko Turaga edaidai. Tamaqu, keimami sa kerekere me na kakua sara ni mudu. Emeni Turaga. All right, everybody enjoy the program today? So blessed that we have Qase Levu and Radivi and Talatala Duana who are presenters today. And we also acknowledge the presence of Pastor Don. Thank you, Pastor Don, for being around with us today. And Duru Lotu from Wainadoi, and Brother Levu, Elder Henry, for gracing our shores in Brisbane till today. I think Pastor Don is heading home tomorrow. Pastor Don is heading home tomorrow, and Elder Henry too. Yes, they're going home tomorrow. We wish you well on your mission in Fiji, both of you, Elder Henry and Pastor Don. May God continue to bless you as you continue to serve the Lord. Pastor Duana, I think, will be heading to Sydney town on Thursday. And Qase Levu will be around with us till Tuesday before they head back home. On behalf of the Brisbane Church family, Qase Levu and Talatala Duana, Pastor Don and Elder Henry, we thank you so much for being here with us. And your sharing with us, vinaka vakalevu Qase Levu, na vunau ni siga levu, Talatala Duana, na vunau mai vei ratou na. I think most of the young kids, this is the first time that they see you face to face and present face to face. I think for us parents, we never really talk about this courtship, dating with them, but thank you so much for shedding light to our young people. And hope this is not the last time, Talatala Duana. Next time you may come around, remember us. There's a lot of young people here in Brisbane, and hope that you will continue to remember us when you come to Australia. Most of the time you go to Sydney, eh? We also have money in Brisbane. We can give you also money to come up to Brisbane. Thank you, Talatala Duana, for being with us. Qase Levu, thank you so much. To the families, we want to thank you all. Dua na macawa osooso toka, start at Watson Park, our ladies doing the masi kuro and masi veleti. We thank you for your commitment as SPD events that's been done last week. And we continue to look after Qase Levu and Radini this week with their meals. Thank you so much for your commitment. Na ivakamamaca, vinaka vakalevu na veiqaravi, na yalo ni soli ka, na yalo lomavata, rawa ni da qarava vata tiko na itavi. Thank you, Uncle Josh and Auntie Etelia, for looking after Qase Levu and hosting Qase Levu and Radini at your residence. May God continue to bless you. Thank you, Kaye and the family, for hosting Talatala Duana at your home. I know Talatala has now enjoyed the yellow cassava at the Levi and the ubi. So thank you, Kaye and the North family, for that. And we thank you, young people, for coming in numbers. Do you like the program today? Yes, Talatala, please come back again to us and share with our young people, eh? So those are the words of thank. Thank you so, so much, church family. Now, for all those who are visiting us, Doctor Say, don't run away. You see the spread out there at the foyer. So we'll have another feast before we'll feed today. So to all our talatala, all our visiting friends and relatives, we will share a meal together tonight. And for our church family, we have also reminded you on our pages about our collection for Talatala Duana. See, Talatala, we are collecting for you so you can come back to us. Remember your soli for Talatala Duana while we having our dinner. So after this, we will move outside and we'll have a prayer there, Qase Levu, before we partake of the meals. Thank you very much, and God bless you all.